ফটোটা তুলে নেন, একটু তুলে না। আচ্ছা, আচ্ছা, ছবিটা তুলে। একটু ছবিটা তুলে নেন। এদিকে লই আয়, এদিকে লই আয়। আয় না, ইয়ানো, ইয়ানো, এই। একটু এদিকে যাও। ভাই, ভালো দিবি তো। Sigo, chwng TSF 21st March o chwng strike dakhokmani, chwng CM bai ringjagwi no chwng tini phaimani wngkha. Chwng boni thani malaima pore chwng sikha, bo boni minister rok bai bo kok sanai, and bo buchigo chini problem rok, tei bo sakha je omo chwng o je movement rok kahano chini students tei chini borokni bai khai tongo, bo chwngno appreciate bo khaigwi tei bo chwngno sakha je bo daiti daiti omo nainai tei student je tongnai rok exam ma rwyangnai rok borok bo kok bo chwng sakha, borok exam tei waisa ma rwphikani bagwi chwng bono appeal khaikha, bo sakha je bo nainai hwnwi. Khwnani je strike rok tongmani rok je sombar khainai hwnmani amrok khe withdraw khaibai sinai. Chwng bo chwngno somai to saya, haiphano bo chwngno khalok wngsa bo nainai. Tabok chini for the timing ni bagwi chini movement chwng orono, ta hwnai chwng mwthagwi rw. Haiphano chwng committee form khainai bwskangni salo chwng amono continue khaigani bagwi. Naidi, bo to chwngno sakha, bo place khainai. Tabok jorani bagwi chwng o je movement o chwng bwthagwi rojak rwnai. Haiphano chwng committee form khainai, chwng continue khainai, chini movement continue to tongnai. Do, ang chini Vice President John no jora rwnai. Bo kisa kok sathok.